Nina turang i bas Tuhanta Yesus Kristus. Shalom. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Isapa kami kam pengurus kategorial Mamre, mejuah-juah. Pengurus kategorial Moria, mejuah-juah. Bage pe pengurus kategorial Permata ras pelayan KKR, mejuah-juah man banta kerina. Ya, sikataken bujur man Tuhan, i bas wari enda iberena denga kesempaten man banta guna ngikuti ibadah PJJ-nta. Mari sipesikap pusuh ras perukurenta, bengket kita ku bas ibadah PJJ-nta, sikataken man Tuhan, "Bapa, Engkau sungguh baik." KLP 245. Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih, berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Sekali lagi sikataken, "Bapa, Engkau sungguh baik." Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih, berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku. Naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia di sepanjang hidupku. Besar setia-Mu. Besar setia di sepanjang hidupku. Haleluya, haleluya, amin. Berikan kemuliaan bagi Tuhan kita. Ada sukacita, saudaraku? Amin. Ya, isungkun kami kita sekali nari. Uga beritata, lit kemalemen ate, lit keriahen ukur. Amin. Ya, kami pe bage kam ka, meriah ukur kami menyapa kam kerina senina turang kami i bas jabundu sekalak-sekalak. E maka i bas kerina dampar kegeluhenta sikataken bujur man Tuhan, sipuji Tuhan arah KLP 121, segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Seh me paksana kita megiken Kata Dibata. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 345, Enggo Kami Sikap. Enggo kami sikap ndengkeh kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami kin arah kemahenNdu. Musik memuji Tuhan. Senina turang i bas Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana kita megiken Kata Dibata i bas berngi enda. Kenca sada wari kita ngelakoken pendahinta, tek kal kita maka gegeh si rehna i bas kita nari e me gegeh si ibereken Tuhan man banta. Guna ndatken gegeh si mbaru, mari sipesikap pusuhta, sipindo gegeh si mbaru man Tuhan, arah kataNa si sehken kemahenNa i bas paksa berngi enda. Mari, senina turang, siangkatken pujin enda sekali nari, sikataken, "Enggo kami sikap, Tuhan." Enggo kami sikap ndengkeh kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Enggo kami sikap megi kataNdu, Tuhan, ngeranalah. Sehken kataNdu man kami min arah kemahenNdu. Sehken pedahNdu man kami kin arah kemahenNdu. Guna mbegiken Kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Nuate kami ndengkehken kerna KataNdu, Tuhan, si erbahanca kami reh dewasana, si erbahanca kegeluhen kami pe banci serta bagi Kristus. Ngerana Kam, sampati kami arah pendahin KesahNdu si Badia. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas PJJ-nta berngi enda, Kata Dibata si seh man banta ibuat i bas Kitap Efesus 4 ayat 13 seh ayat 15. Efesus 4 ayat 13 seh ayat 15, alu tema Dewasa ras Serta i bas Kristus. Mari siperdiateken Pustakanta si Badia, kuogeken man banta kerina, nina, Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Alu bage, lanai kita bali ras anak-anak, iombang-ambingken galumbang dingen ijole-joleken ku jah ku je alu angin pengajaren kalak penipu. Ibabaina kalak si deban papa alu penebu-nebuna si guak. Tapi alu nuriken si tuhu-tuhu alu dem ate keleng, reh belinna kita jenari seh ku tingkat kesempurnan Kristus. Ia kap takal. Janah ku Ia me kerina kula e irakut. Kerina ringring e iranggut dingen ipersada alu penampat urat si lit i bas ringring e. Seh jenda me pengogen Kata Dibata. Tema si seh man banta e me kap dewasa ras serta i bas Kristus. Sambut salam kami man banta kerina, mejuah-juah. Terpuji gelar Tuhan, salam sehat man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, lit sada kalimat bagenda nina, "Age just a number." Ertina, usia hanyalah angka. Tapi kedewasaan e ngerana kerna karakter. Dewasa itu berbicara soal karakter. Dan di setiap lini kehidupan, dari sisi mana pun, kita butuh yang namanya karakter dewasa, kekelengen ni Tuhan. Paulus pe i bas wari enda, i bas katana si seh man banta kekelengen ni Tuhan, ngingetken man banta kerina anak-anak Tuhan, perlunya sikap dan karakter yang dewasa. Apa yang dinamakan dengan dewasa? Lalu bagaimanakah ciri-ciri orang dewasa? Ini sangat penting bagi kita gelah banci sinen ku dirinta kekelengen ni Tuhan. Paulus ngatakenca, adi siperdiateken ndai kalimat i bas Kata Dibata, Paulus mengatakan bahwa orang yang dewasa itu adalah orang yang tahu apa yang dia perbuat. Kalak dewasa e metehna kai si iman bahanenna, ietehna kai si ibegikenna, janah ietehna apai arus ilakokenna ras si la banci ilakokenna selaku anak-anak Tuhan. Erkiteken kam labo nari igelari anak-anak, tapi kam enggo dewasa i bas Kristus. Janah enda pe penting man banta kerina anak-anak Tuhan. Ternyata orang dewasa, dia tahu apa yang dia harus lakukan, dia juga tahu apa yang tidak boleh dia lakukan. Dia tahu apa yang harus dia dengar, dan dia tahu apa yang harus dia sampaikan. Entah itu membawa keributan, entah itu akan membawa perpecahan atau tidak, atau itu akan membawa perdamaian. E si pemena kerna ciri-ciri kalak si dewasa, kekelengen ni Tuhan. E maka kedewasaan pe sangat dan sangat penting lit i bas kita kerina anak-anak Tuhan, terkhusus sesuai ras temata wari enda terkait ras SDM pengurus. Dalam kehidupan pelayanan gereja juga sangat dan sangat penting perluna kedewasaan i bas kita kalak erkiniteken. Sebab pada dasarnya, ya, kekelengen ni Tuhan, setiap orang yang mengenal dirinya, dia tahu selaku orang Kristen, dia harus ambil bagian di dalam pelayanan gereja. E maka i tengah-tengah gerejanta selaku organisasi pe, lit me ndai ibahan kita pengurus guna ngaturken perdalanen gereja. Lit pengurus PJJ, lit pengurus kategorial Mamre, Moria, Permata, KAKR, ras pengurus-pengurus si debanna si kin gunana dahinna e me kap maba kiniulin nandangi perdalanen gereja Tuhan. E maka mari siperdiateken Pustaka Si Badia, kai nina Kata Dibata. Adi siperdiateken i bas ayat si pepituken nari. Nina, "Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut ibereken Kristus erpalasken lias ateNa." E maka ayat 11 nina, "Lit kalak ibahanna jadi rasul, deba ibahanna jadi nabi, deba ibahanna jadi perberita si mehuli, lit ibahanna jadi permakani perpulungen ras guru-guru." Ayat enda nandakenca kekelengen Tuhan, bahwa ternyata kerina kita jemaat Tuhan, anggota ngawan ni perpulungen, dengan kengasupen khusus, dengan karunia khusus si ibereken Tuhan man banta, kepeken kerina kita lit baginta si arus ibuat kita i bas pelayanen tengah-tengah gerejanta. Terkhusus pe pengurus i tengah-tengah gereja Tuhan. La gia lit embel-embel ataupun titel nama di depan nama pribadi kita. Adi serayan Tuhan dahndu banci lit pendeta si anu, vikaris si anu, pertua diaken, ya. Tapi adi pengurus memang la lit tambahan nama di depan. Tapi si enda ngatakenca man banta kerina kekelengen Tuhan selaku pengurus gereja, terkhusus pe man bandu kerina anak-anak Tuhan. Kita, kam kerina, e me orang pilihan Tuhan dari sekian banyak, ya, anggota ngawan ni perpulungen. Kenapa? Kenapa harus kita? Kenapa harus kam si ipake Tuhan, si ipilih Tuhan guna ngelai Tuhan? E maka selaku orang-orang pilihan Tuhan, adi mbarenda sanga ilantik jadi pengurus, tentu lit iakuken kita, ya, sada pengakun, maka kita akan melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Kepengurusan Moria ras si debanna pe erkiteken situasi pandemi bagenda mungkin tertunda. Tapi pakaikanlah setiap kesempatan. Karena ada waktunya, lanai pagi banci kita je. Ada waktunya, limitnya sudah habis. Ateta pe pagi melayani sebagai pengurus atau apapun yang menjadi bagian kita, enggo keri limitna. E maka asa bancina, adi ibereken Tuhan dengan kepercayaan, kalau Tuhan masih izinkan, mari pakaikan yang terbaik. E maka kekelengen Tuhan, sue ras Kata Dibata si seh man banta wari enda. Selaku orang yang sudah dipilih Tuhan, selaku pengurus si ipake Tuhan guna ngaturken kerina dahin-dahin gereja ku bas kiniulin, guna majekken kula ni Kristus e, lit piga-piga hal si arus lit i bas dirinta, karakter yang harus melekat pada diri orang-orang yang melayani di tengah-tengah jemaat Tuhan. Si pertama e me kap terteki, nina. Terpercaya i bas perbahanen, terteki i bas pengerana, terteki i bas pengaturenken kerina perdalanen gereja, perdalanen kerina sektor, ntah perduiten ras si debanna. Tidak ada mementingkan diri sendiri. Perjalanan pelayanan tidak ada untuk kepentingan pribadi, kepentingan nama, untuk menaikkan derajat seseorang, tidak. Tapi ingatlah, apa yang kita lakukan itu hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Terteki, bisa dipertanggungjawabkan. Itu adalah ciri-ciri orang yang dewasa. Si peduaken, karakter si arus lit i bas kita anak-anak Tuhan, si igelari dewasa selaku si erdahin i bas peken anggur Tuhan adalah disiplin. Menjadi contoh. Pengurus bukan untuk diurus. Kuga nge kira-kira i bas kita muat bagin, i bas ibadah-ibadahta i tengah-tengah perpulungenta? Sudahkah kita bisa menjadi contoh? Sudahkah orang memuji Tuhan ketika melihat keaktifan pengurus? Sudahkah Tuhan memuji kemuliaan nama Tuhan ketika melihat gigihnya kita dalam melayani Tuhan dan ikut ambil bagian di dalam pelayanan i tengah-tengah gerejanta? Jadilah contoh. I bas waktu, i bas ketaatan, i bas kepatuhen nandangi peraturan i bas gerejanta. Anak-anak Tuhan harus terus bisa menjadi contoh. Si peteluken si la banci lang, sue ras temanta pe, si arus lit i bas kita, anak-anak Tuhan, e me kap karakter si dewasa. La terjeng nandangi pengurus, kekelengen ni Tuhan. Tapi ternyata agar tubuh Kristus, gelah kula ni Kristus e banci pajek alu mehuli, harus ada sinergi antara anggota, pengurus, serayan Tuhan. Harus ada kerjasama si mehuli. Karakter yang dewasa tahu apa yang harus dia lakukan selaku anggota, apa yang harus saya lakukan. Selaku pengurus jemaat, kai si harus ibahan kita. Selaku serayan Tuhan, apa yang harus kita lakukan? I bas keterlibatenta, i bas kerjasamanta, si e kerina guna kemulian gelar Tuhan. Apalagi bas masa pandemi bagenda, ieteh kami kuga latihna iakapndu terkhusus pengurus PJJ, me bage. Kuga ngaturken perdalanen kerina perpulungen jabu-jabunta, si kin ilakuken kita secara online, jumpa pe kita lanai pe banci bagi si gelgel. Laporan-laporan pe mungkin enggo ilaporken kita ku bas grup, tapi tiba-tiba menyusul ras terlambat ras debanna. Ngitung kolekte ijumlahken kita, mon-mon silap-silap ka, salah-salah ka. Ya, tapi e kerina ngerehken kiniulin. Memang adi secara materi banci labo kai pe idat kita. Latih, meling ka, keri ka. Kita kasih latih, kita kasih meling. Tapi kepeken, ada satu hal yang harus kita yakini. Kerina si ilakoken kita nandangi dahin Tuhan itu tidak akan sia-sia. Kerinana enda mabai kita, memproses kita menjadi orang yang lebih dewasa. Mungkin duit, mungkin materi la idatken kita, tapi karakter kita akan bertumbuh di dalam Tuhan. Dan itu adalah hal yang paling penting. Proses itu akan memperkuat akar iman kita. Engkai kapndu maka lang? Adi ngaloken kalak si la nandai Tuhan, perbahanenna la bage ateta, banci sisapu tententa. Tapi di kita ngasup ngaloken kalak si deban si kin iakap kita arusna la ia bage, erkiteken ia e me kap kalak si erkiniteken, tapi la bage perbahanenna, e pe ngasup kita ngalokenca, edahndu luar biasa. Akar iman kita yang diperkuat. Kalau itu pun kita bisa hadapi, tentu e mabai kita ngasup ndalani kerina kegeluhenta. Percayalah, orang yang bekerja dengan tutus tulus nandangi dahin Tuhan, anak-anaknya akan dipelihara Tuhan. Amin. Hidupnya akan dipelihara Tuhan. Keluarganya akan terberkati dan tidak akan kekurangan. Yang penting, tutus janah tulus. Kalak dewasa tehna kai si arus ibelaskenna, kai si la banci ibelaskenna. Lanai bagi karakter danak-danak nina, la kenca bage ukurta, apalagi zaman sekarang ya, keluar dari grup atau lanai siperkuanen ersada ras si debanna. Secara organisasi kita la siangkan, tapi i darat pe kita banci lanai ateta siperkuanen. Padahal ndai dahin si idahiken kita e me dahin Tuhan. La bage karakter kalak si dewasa. Tapi orang yang dewasa tahu apa yang dia lakukan. Dan semua yang kita lakukan untuk Tuhan, membangun tubuh Kristus, la banci kita ngelakokenca alu mekarus. E maka selamat man bandu kerina ndahiken dahin Tuhan alu tutus, alu dewasa, tetap mau diproses Tuhan. Ciptakanlah sinergi kerjasama antara anggota, ras pengurus, ras serayan. Begitu juga sebaliknya, ya, sinergi yang baik akan menghadirkan sebuah perdamaian i tengah-tengah perpulungen. Amin. Mari ras kita ertoto. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan, pakeNdu kami i bas ndahiken dahinNdu. Gelah tuhu-tuhu Bapa kai si lakoken kami e guna kemulian gelar Tuhan. Bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Terpuji gelar Tuhan, arah firman Tuhan si enggo sehken vikarista, Tuhan tetap si masu-masu pelayanenndu. Terkhusus man banta pengurus, pengurus kategorial, Mamre, Moria, Permata, pelayan KKR. Tetap semangat melayani Tuhan. Amin. Ya, man banta pengurus PJJ pe, enda firman man banta, e maka tetap semangat i bas melayani Tuhan. Ya, seh me pasana, kita mbereken persembahan pengata bujurta man Tuhan. Mari sibereken si mehulina man Tuhan, janah tanehken persembahen, sipuji ka Tuhan, arah Kitab Ende-enden nomor 385. Babalah persembahen si merimna. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibata. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. La tetap rena pasu-pasuna man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Siendeken sekali nari, babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Tuhanta. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibata. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. La tetap rena pasu-pasuna man kerina manusia. La tetap rena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Mari sipesikap pusuhta guna ertoto i bas pertoton syafaat, ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami, si mada kerina kegeluhen kami. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Tuhu igejapken kami, mbelin pasu-pasuNdu nandangi kegeluhen kami. Iatanken Tuhan denga kami, guna banci ndalani kegeluhen enda. Kuga pe kecibal geluh kami, Tuhan. GegehNdulah jadi gegeh kami. Sampati kami, ula kami tadingken, Tuhan, sebab kote me kami, adi kami la rembak ras Kam. KataNdu enggo seh man kami pasu-pasu si e kerina, Tuhan. Jadi gegeh si mbaru man kami guna tetap setia ngelai Tuhan. Bujur pe Bapa, i bas kerina perbahanenNdu nandangi kegeluhen kami. Enggo pe ipersembahken kami persembahen kami nandangi Kam, Tuhan. Pasu-pasuNdulah persembahen kami enda jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Aloken, dingen cukupken tetap keperlun kegeluhen kami, Tuhan. Gelah tuhu-tuhu malem ate kami teruh perkuah ateNdu. Bapa si perkuah, la lupa pe kami notoken gereja Tuhan. GBKP secara umum, secara khusus GBKP Runggun Batu Aji. Pasu-pasuNdu gereja kami enda, Tuhan, jadi gereja si maba kedamen, jadi gereja si ngelakoken peraten Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu serayan Tuhan si ngelai, gelah tetap semangat, sehati i bas ngelakoken pelayanen. Rikut pe ras pengurus PJJ, pengurus kategorial. Kerinana pe Bapa anak-anakNdu enda, la erlatih-latih ia, guna banci ngaturken kerina perdalanen gereja Tuhan. Pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu enda, rikut ras keluargana, kuga pe kecibal geluhna, cukupken kegeluhenna Bapa. Rikut pe ras kerina jemaat Tuhan, kuga pe situasi pusuh kami genduari. Adi lit kami bas kesusahen, berekenNdu kelepasen, Tuhan. Adi kami lit i bas paksa sakit pinakit, berekenNdu kesehaten. Adi lit kami i bas paksa pergumulen, Tuhan, mereken dalan pulah nandangi kami. Erpengendes kami tetap ku Kam, Tuhan. Nandangi bangsa ras negara kami enda, kami rindu bangsa kami dipulihkan. Kami rindu, Tuhan, pinakit COVID-19 lawes i bas kuta kami enda, lawes i bas negara ras bangsa kami enda, Tuhan. Pasu-pasundu bangsa kami, pasu-pasundu pe tim medis, pasu-pasundu pe pemerentah kami ngelakoken tugasna guna maba kiniulin nandangi bangsa kami enda. Tuhan, sampati kami, dengkehken pingko-pingko kami, ula kami tadingken, Tuhan. I babo si enda kerina, Bapa, alemindu kami bas salah dosa kami. Gelah tak metunggung kami ngaloken pasu-pasundu. Sop reh kami ku Kam. Bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami manusia. Genduari mari dage sibelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalem kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah Kam jar si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Pasu-pasu min. Pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan. Pasu-pasu min. I bas kegeluhen. Pasu-pasu min, pasu-pasu min. Tendingku, o Tuhan. Pasu-pasu min. I bas kegeluhen. PJJ-nta enggo dung, salam kasih persaudaraan.